Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр. Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Билэргэ курдук, биһи бэйэбит биэриилэрбитигэр аан дойду араас муннуктара олорор биир дойдулаахтарбыт олохторун-дьаһахтарын туһунан эһиэхэ сырдатабыт. Ол курдук, бүгүҥҥү биэриибитигэр ыраах Кипрга олорор Уус Алдантан төрүттээх биир дойдулаахпыт Күннэй Местникова кыттыыны ылар. Күннэй үтүө күнүнэн биэриибит саҕаланыытыгар кылгастык бэйэҥ тускунан билиһиннэрэгэр көрдөһөбүн. Күндү истээччилэр, үтүө күнүнэн. Мин аатым Күннэй Местникова. Мин билигин Кипр Лимассол диэн ааттаах куоратыгар олоробун. Россия биир улахан IT компаниятыгар үлэлии сылдьабын, финансовай салааҕа. Мин Ньурба улууһугар төрөөбүтүм уонна Уус Алдан Бороҕонугар улааппытым. Эти эппитин курдук билигин Кипрга тиийэн үлэлии-хамныы сылдьаҕын. Дьэ, эн бу дойдуга хайдах тиийэн хаалбыккыный? Мин Кипрга 2015 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Аудитор быһыытынан PwC диэн компанияҕа үлэлээбитим. Бу компанияҕа ыһылы аайы Россияттан эбэтэр Россияны кытта сибээстээх нуучча тылын билэр оҕолору сүүмэрдээн ылар программа баар. Ол онно кыттаммын сүүрбэччэ оҕо быыһыгар киирэммин үс сылы быһа бу компания үлэлээбитим. Оттон 2018-ка Mail.ru диэн компанияҕа финансист быһыытынан үлэҕэ киирбитим. Кипр муора ортотугар сытар арыы государство буоллаҕа дии. Дьэ, алаас сыһыы дойдуга төрөөбүт-үөскээбит киһи бу дойдуну төһө сөбүлээтиҥ диэн ыйытыахпын баҕарабын. Кипр астынын бөҕө буллаҕа дии. Мин кыра сылдьан өйдөөтөхпүнэ сыл аайы саас ол кэнниттэн сайын кэлэрин наһаа улаханнык кэтэһэр этим. Уонна ол кэннэ атырдьах ыйыгар дьэ кыралаан былыттар, ардаах, тымныы кэлэрин көрөммүн дьэ, оо дьэ кыһыммыт чугаһаата, күнү дьэ аҕыйахтык көрөрбүт буолуо, дьэ тымныы кэлэр буолла диэн улаханнык хомойор этим. Хаһан эммит дьэ уһун сайыннаах, сылаас салгыннаах сиргэ баран кыратык олорон көрбүт киһи дии саныыр этим. Уонна ол курдук 2013-кэ арааһа буолуо. Крымга бара сылдьыбытым сайын кыратык сынньана. Уонна дьэ бастакыбын оннук курдук өлгөм айылҕалаах, күөх муоралаах сири көрөммүн дьэ олох һөҕүү бөҕөтүн һөҕөммүн дьэ маннык дойдуга олорон көрбүт киһи дии санаабытым. Ону оннук курдук баҕа санаам кырдьык да буоллар туолла диэхпин сөп манна кэлэн кэлэммин Кипрга. Оттон дьэ Кипр кырдьык эргиччи сайын дойдута буоллаҕа дии кыһына суох. Уонна өссө манныгы ыйытаарыкынабын дии. Оттон пандемия иннигэр Россияттан Кипрга күүлэйдии да, үлэлии да барыы сүрдээх үгүстүк иһиллэр этэ. Бу дойду тас дойдуттан кэлээччилэри өссө тугунан тардарый? Турцияны кытта тэҥнээтэххэ дьэ кырдьык Кипр иккис миэстэҕэ турара буолуо. Турист ахсаанынан. Уонна дьэ тэҥнээн көрдөххө туох иһин манна дьоннор кэлэ сатыыллара буолуо диэтэххэ, бастатан туран Үрдээх күннээх, статистика этэринэн 360 күнү быһа күн манна тыгар уонна муоралара кырдьык бу диэн эттэххэ олус ыраас, сандааран олорор, күп-күөх уулаах уонна арааһа астарын иһин кэллэр буолуо дьоннор. Киприоттар дьэ ас диэни олох сөбүлээн астыыллар даҕаны, сөбүлээн аһыыллар даҕаны уонна фрукта, оҕуруот аһа иһин олус диэн минньигэс климат үчүгэй буолан. Уонна оттон киприоттар бэйэлэрэ даҕаны үрдээх ыалдьытымсах, үөрэн-көтөн олорор дьоннор. Уонна дьон оннук дьоннору кытта алтыһар үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Ол иһин манна дьоннор кэлэ сатыыллара ол иһинньина. Күннэй оттон олохтоох дьон сүнньүнэн тугунан дьарыктаналларый? Уонна атын омук дьоно үлэ миэстэтин ылалларыгар олохтоохтор хайдах сыһыаннаһалларый? Кипр, Люксембург, Голландия курдук намыһах налогтаах иһирдэргэ киирсэр Европа дойдуларын быыстарыгар. Ол иһин манна бэйэлэрэ бизнестаах эбэтэр кыахтаах дьоннор компанияларын таһалаатын эбэтэр штаб-квартиратын аһаатыыллар. Уонна ону көрөн олохтоох киприоттар бэйэлэрин консалтинговай эбэтэр юридическай көмөнү оҥорор фирмалары анаан олохтууллар. Онон чэ мин санаабар бу экономика сүрүн халаата буолара буолуо. игин араас улахан корпорацияларга, фирмаларга көмөнү оҥороһун уонна иккис салаа тыа хаһайыстыбата буолара буолуо. Тоҕо диэтэр манна туох барыта үчүгэй климат күүстээх күн баар буолан үүнэр. Сыл устата арааһа иккитэ, үстэ үүнүүнү хомуйаллара буолуо. Ол иһин чэ сүрүннээн бу икки экономика халаата баар диэн манна бэлиэтиэххэ сөп. Уонна киприоттар омуктар көмөлөрүттэн үрдээх тутулуктаах буоланнар уонна омуктар инвестицияларынан олорор буоланнар дьэ биһиги үлэбит миэстэтин омуктар былдьаатылар, биһиги миэстэбитигэр олороллор игин диэн улаханнык аһаҥарбаттар. Дьэ ол аатыттан икки өттүттэн өйдөһөн үлэлээһин барар диэн этиэхпитин сөп буоллаҕа дии. Уоннаттан бу биллэрин курдук Кипр арыыта икки государство арахсан турар. Кипр бэйэтэ уонна аҥаара Турция бас бэринэр. Уонна оттон алҕаһаабат буоллахпына биир Никосия диэн киин куораттаахтар. Дьэ бу маннык балаһыанньа нэһилиэнньэ олоҕор хайдах дьайарый? 1974 сыллаахха диэри Кипр биир государство курдук аан дойду иһинэн биллэр этэ. Онтон 74 сыллаахха сэрии буолан манна олорор икки үһүөрүн омуктар арахсыбыттара. Ол курдук Хотугу Кипрга турецкай киприоттар олороллор уонна Соҕурууҥҥу Кипрга греческай киприоттар. 2008 сыллаахха диэри граница хабыылаах этэ. Ол курдук Хотугу Кипрга киирэр кыах суох этэ греческай киприоттарга. Онтон 2008 сыллаахха улахан кэпсэтии дьэ баран границаны арыйбыттара. Уонна чэ билигин ол курдук арыы иһинэн баар блокпостарга паспоргын көрдөрдөххүнэ Хотугу Кипрга киириэххин сөп. Уонна олох-дьаһах туһунан этэр буоллахха, мин урукку компаниябар PwC-га бу диэн өйдөөтөххө Хотугу Кипрга олорор турактар үлэлиир этилэр. Кинилэр сарсыарда аайы границаны ааһаннар, паспордарын көрдөрөннөр Никосия греческой өттүгэр үлэ үлэлэригэр барар этилэр. Уонна чэ киэһэ эмиэ докумуоннарын көрдөрөннөр бэйэлэрин хотугу Никосияларыгар дьиэлиир этилэр. Онон холобур хотугу олорор дьоннорго манна соҕуруу Кипрга үлэлиир кыах баар. Уонна билигин көрдөххө балаһыанньа уруккуну кытта тэҥнээтэххэ ордук тупсубут. Уонна оттон кэнники көлүөнэ эдэр оҕолор урукку бириэмэни көрбөтөх буоланнар ол бириэмэ туһунан улаханнык эбэтэр куһаҕаннык санаабаттар. Ол эрээри кинилэр төрөппүттэрэ, эбээлэрэ, эһээлэрэ ол бириэмэҕэ олорбут буоланнар дьэ турактары кытта өйдөһөллөрө ыарахан. Күннэй бу билиҥҥи үлэҥ туһунан сиһилии кэпсии түһүөҥ да? Ханнык үөрэхтээх, хайдах хаачыстыбалаах специалист буолуохха нааданый? Мин билигин сүрдээх тэтимнээхтик сайда турар компьютернай уонна мобильнай оонньуулар салааларыгар баарбын. Ол курдук биһиги тэрилтэбит иһигэр баар разработчиктарга уонна кинилэр хамаандаларыгар финансист быһыытынан көмөлөһөбүн. Эһиги ыйытыккытыгар эппиэттиир буоллахха, хайдах курдук гыннахха ирдэбиллээх специалист буолуохха сөбүй? Бастатан туран, күүстээх университет дипломугар киирсиэххэ наада. Ол кэннэ үөрэнэ сылдьан игин ыраас интэриэһинэй стажировкаларга үлэлиэххэ наада. Ол кэннэ бэйэни үчүгэйдик көрдөрөн, иҥин араас күрэхтэргэ кыттан, тэрилтэлэргэ үлэлээн үчүгэй резюмены оҥостуохха наада уонна дьэ баҕа баар буоллаҕына кыах да көстөр буоллаҕа дьэ. Төһөнөн үөрэнэ сылдьан элбэх иһиргэ үлэлиигин, көстөҕүн, дьону кытта билсэҕин, соччонон үчүгэй үлэҕэ тиксэр кыах элбиир. Оннук сүбэлиэм этэ. Күннэй бу кырдьык даҕаны оскуола да оҕолоругар, студеннарга даҕаны сүрдээх наадалаах, туһалаах сүбэни биэрдиҥ дии санаатым. Оттон бу оскуола сааһыттан араас научнай-практическай конференцияларга, араас конкурстарга кыттар оҕолор ситиһиигэ кэлэллэр диэтэхпинэ араас алҕаһаабатым буолуо. Дьэ, Күннэй, бэйэҥ бу ситиһии диэни хайдах өйдүүгүнүй? Уонна бэйэҕин ситиһиилээх, дьоллоох киһиннэн ааҕынаҕын дуо? Дьол туһунан субу маннык этэн кэбиһэр арааһа ыарахан буолуо. Тоҕо диэтэр хас биирдии киһи туспа санаалаах, хас биирдии киһи дьоло туспа. Оттон мин бэйэм санаабар дьол диэн киһи ис туруга, кини дьону кытта сибээһэ, ол курдук сарсыарда тураат бу күн миэхэ тугу аҕалыай, туох интэриэһинэйи, тугу хаҥаны арыйыахпыный, ол иннинээҥи күн күннэр үчүгэй да этилэр диэн көстөр мин санаабар наһаа үчүгэй, ону ол эмиэ эн дьоллооҕун туһунан этэр. Ону ол курдук этэҥҥэ олорорун, дьонун эйигин кытта сибээстэрин тутан олороллоро, доруобайдара, оттон эн эмиэ дьолун буллаҕа дии. Дьэ күннэй оттон ыраах сылдьан дойдугун төһө ахтаҕын, төһө чаастатык дойдугар кэлэн бараҕыный? Мин дьиэбиттэн туспа 15 сааспыттан олоробун, онон иһин элбэх бириэмэ аастаҕа дьону туспа барбытым, онон хаттаары улаханнык ыарырҕаппат курдукпун. Оттон кыра сылдьан иһин биир ахтар аҕай этим туохпун дьиэбин элбэхтэ бороҕоҥҥо тахсааччыбын. Ол кэнниттэн кэннин устунан үөрэнэн оттон киһи улаханнык ахтыбат буолар дии саныыбын. Оттон олус дьэ дойдум туһунан санаатахпына кини сахалыы киинэгэлэри эбэтэр бу Тэтим радиоҕа баар спектакльлэри истээччибин уонна оннук курдук гынаммын ахтылҕаммын таһаарааччыбын. Кырдьык билигин оттон аныгы үйэҕэ куйаар ситимин нөҥүө ханна да сылдьыппыт иһин сахалыы саҥаны истэн ахтылҕаммытын таһаарарбыт сүрдээх үчүгэй буоллаҕа дии. Аа дьонто күннэй иллэҥ кэмҥэр тугунан дьарыктанаҕыный? Иллэҥ бириэмэлэннэхпинэ мин кинигэ ааҕарбын эбэтэр ханна эрэ айылҕаҕа тахсан өр хаамарбын сөбүлүүбүн эбэтэр чэ өссө илиибинэн ону-маны оҥорорбун эмиэ астынабын. Күннэй биэрибит бүтэрэ бу тиийэн кэллэ. Дьэ бүтэһиккэ биир дойдулаахтаргар туох баҕа санаалааххыный? Биэрии истээччилэригэр баҕарыам этэ инникигэ уонна үрдүккэ талаһар дьулуур, кытаанах санаа уонна эрэл куруутун эһэни кытта буларыгар. Күннэй көрдөһүүтүн ылынан биэриигэ кыттыбыккар махтанабыт уонна эн олоххор элбэх ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабыт. Радионы истээччилэргэ санатабын, бүгүн биһи биэриибитигэр ыраах Кипрга олорор Уус Алдантан төрүттээх биир дойдулаахпыт Mail.ru компания специалиһа Күннэй Местникова ыалдьыттаата. Биэриини бэлэмнээччилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Көрсүөххэ диэри. Иитиллибит ийэ сири илгэ тыыннаах буолар, төрүттэммит түөлбэ сири төлкө куттаах буолар. Хайа да сир уһугар аргыстастын айыы тыына, хайа да дойду буоругар арчылаатын алгыс тыла. Алар илэр тыалардаах мин сахам сирэ Эн салгынын миэхэ үрэм тыына буоллаҕа Сыттар өрүстээх угуйар биэрэктээх Устата биллибэт уһун долгун мырааннаах Мин үрэ барылланар кэрэ айылҕалаах төрөөбүт дойдум Уус Алданым улааппыт мин уйам үөскээбит кытылым эйиэхэ анаммын ыллыыбын. Ытык кэрэ сирдэрдээх, умсан сырдардаах, мин дойдум барахсан, куруук ыраас туруй, үргүрэр үрэхтээх, халга ойуурдаах, өрүүтүн көҕөрө үүнэ тупсахан туруй. Мин ырыа барылланар, кэрэ айылҕалаах, төрөөбүт дойдум.